Lærdómur 1 að skipuleggja ferð. Þetta fullkomin hugmynd. Ég mun athuga hvort flug sem fer af stað í næsta mánuði og sjá hvaða tilboð ég get fundið. Það hljómar frábærlega. Að skipuleggja fram í tíman getur raunverulega sparað okkur peninga og gert ferðina sléttari. Nákvæmlega, ég mun leita að bestu valkostum sem passa við áætlun okkar og fjárhagsáætlun. Já, og ef við finnum heilmikið, ættum við örugglega að bóka það fljótt til að tryggja blettir okkar. Alveg, því fyrr sem við bókum, því betri möguleika höfum við á að fá flug sem við viljum. Auk þess gefur það okkur meiri tíma til að skipuleggja ferðaáætlun okkar og reikna út hvað við viljum gera þegar við komum. Ég get ekki beðið. Að skora nýjan áfangastað saman verður svo ævintýri. Já, og ég elska unaðinn að uppgötva nýja staði og skapa minningar. Við skulum gera þessa ferð ógleymanlega með því að skipuleggja hvert smáatriði rétt. Lexía 2, þægindi í innkaupum. Já, þar mjög þægilegt að þeir hafi fjölbreytt úrval af vörum í boði. Alveg, það gerir það svo miklu auðveldara að versla þegar þú getur fundið allt á einum stað. Ég get fengið matvörur, heimilisvörur og jafnvel persónulega hýrðu vörur allt í einni ferð. Já, það sparar mikinn tíma og fyrirhöfn, sérstaklega á annasömum dögum þegar ég hef mikið að gera. Auk þess þýðir að hafa fjölbreytt úrval. Við getum prófað ný vörumerki og vörur sem við hefðum kannski ekki talið á. Nákvæmlega, það alltaf spennandi að uppgötva nýtt uppáhald meðan þú verslar. Og þægindin við að hafa allt innan seilingar gerir það miklu minna stressandi. Já, það eykur virkilega heildarverslunarupplifunina og gerir það skemmtilegt. Við skulum nýta þá þægindi og leggja upp á allt sem við þurfum fljótlega. Lexía 3, trekkaævintýri. Trekking í gegnum gróskumikla frumskóga í Chiang hljómar ævintýralega, það ekki? Það gerir það alveg. Ég get bara ímyndað mér hversu fallegt og lifandi landslagið hlýtur að vera. Já, samsetningin af grænmeti, dýralífi og fersku lofti myndi skapa ógleymanlega upplifun. Hversu lengi heldurðu að við ættum að skipuleggja ferðina? Ég vil sjá til þess að við höfum nægan tíma til að skoða. Ég held að nokkrir dagar væru til valdi til að sökkva okkur að fullu niður í umhverfið og njóta ævintýrsins. Það hljómar fullkomlega. Það gefur okkur tækifæri til að sjá allt án þess að finna fyrir hraðferð. Auk þess getum við gefið okkur tíma til að meta litlu smáatriði náttúrunnar á leiðinni. Já, og kannski jafnvel taka nokkrar myndir til að fanga minningarnar af ferðalagi okkar. Við skulum byrja að skipuleggja smáatriðin og ganga úr skugga að við séum tilbúin fyrir þetta spennandi trek. Lexía 4, kröfutryggingar. Já, sem betur fer myndi ég eftir að kaupa tryggingar fyrir eigur mínar, svo ég verð að gera kröfu þegar ég komin heim. Það léttir. Það alltaf góð hugmynd að hafa tryggingar, sérstaklega þegar ferðast er. Alveg, það veitir hugarró að vita að ég fjallaði ef eitthvað fer úrskeiðis. Nákvæmlega. Hvað gerðist sem gerði það að verkum að þú ákvað að leggja fram kröfu? Ég skemmti óvart fartölvuna mína meðan ég reyndi að passa hana í töskuna mína og sama augnabliki á flugvélinu. Ó nei, ég get ímyndað mér hversu stressandi það hlýtur að hafa verið, sérstaklega með allan ís og þys. Já, þetta var alveg óskipulegt en allavega veit ég að ég get endurheimt eitthvað af kostnaðinum í kikningunum mína. Það fráleit leið til að skoða það.
Það alltaf betra að vera tilbúin fyrir óvæntar aðstæður. Örugglega, ég skal sjá til þess að geyma nauðsynleg skjöl tilbúin fyrir kröfufelli. Lexía 5. Áhugaverðir staðir í Chicago. Chicago hefur svo marga ótrúlega áhugaverð staði. Þar á meðal Art Institute of Chicago og Field Museum of Natural History. Já, báðir staðirnir eru ótrúlegir. Listastofnun hefur svo mikið safn listaverka frá ýmsum tímabilum. Alveg ég að hvernig þú getur séð allt frá meistaraverkum impressionista til nútímalistar allt á einum stað. Og Field Museum heillandi líka, sérstaklega með sýningum sínum á risaeðlur og fornmenningu. Já, þetta eins og ferðalag í gegnum tíman og gripirnir eru sannarlega grípandi. Ég gæti 1 klukkustundum á báðum stöðum, skoða sýningarnar og lært nýja hluti. Fyrir víst, þar alltaf eitthvað nýtt að uppgötva, sem gerir hverja heimsókn að einstakri upplifun. Auk þess arkitektúr í Chicago sjálft töfrandi og bætir við heildarsjarma borgarinnar. Örugglega við skulum skipuleggja dag til að skora bæði áhugaverða staði og taka inn allt sem þeir hafa á að bjóða. Lexía 6. Líkamsþjálfunarvenja. Hversu oft eftir að æfa ég hef verið að reyna að vera í samræmi við rútínu mína undanfari. Ég æfi 3 sinnum í viku sem hjálpar mér að viðhalda orku minni og almennri heilsu. Það frábært, ég finn að regluleg hreyfing eykur virkilega skap mitt og framleiðni. Alveg, það ótrúlegt hvernig jafnvel stutt líkamsþjálfun getur skipt sköpum á því hvernig mér líður yfir daginn. Já, ég reyni að blanda því saman við mismunandi starfsemi eins og hlaup, hjólreiðar og jóga til að halda hlutunum áhugaverðum. Þetta klár nálgun. Fjölbreytni getur hjálpað til við að koma í veg fyrir leiðindi og vinna mismunandi vöðvahópa. Nákvæmlega, auk þess heldur það mér áhugasömum til að prófa nýja hluti og bara sjálfum mér. Ég sammála. Við skulum hvetja hvert annað til að halda sig við venjur okkar og kannski jafnvel vinna út saman. Þetta hljómar eins áætlun að hafa líkamsþjálfunarfélag getur gert æfingar skemmtilegri. Lexía 7. Karíbahafskönnun. Strönd Karabíska hafsins töfrandi, en sögunar af gulli í innri freistuðu landkönnuðu til að hættuspil innant. Það svo satt. Tálbeita fjársjóðs hefur knúið marga ævintýramenn í gegnum söguna til að leita til gæfa sinna. Já, þeir landkönnuðu spurðu frumbyggja staðsetningar gulls sem leiti til verulegra kynni. Nákvæmlega. Það heillandi að hugsa hvernig þessi samskipti mótuðu sögu svæðisins. Og áhrifin á bæði landkönnuði og frumbyggja voru djúpstæð og hörmuleg. Alveg. Það þjónar sem áminning flókna sögu sem fléttast saman könnun og nýlendu. Ég held að það sé mikilvægt að læra af þessum sögum til að skilja víðtækari afleiðingar könnuna. Örugglega. Sagan kennir okkur dýrmætan lærdóm mannkynið og samskipti okkar hvert við annað. Við skulum kafa dýpra í þessar sögulegu frásagnir og uppgötva meira fortíð Karíbahafsins. Lexía 8. Upplýsingar greiðslu. Auðvitað má ég hafa kortaupplýsingar þínar til að vinna úr greiðslunni. Jú, það 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0.
Frábært, takk fyrir, ég mun ganga úr skugga að sé örugg meðan á viðskiptunum stendur. Ég þakka það. Það er alltaf gott að vita að upplýsingar mínar verða meðhöndlaðar á öruggan hátt. Alveg, við tökum persónuvernd mjög alvarlega og tryggjum að öll gögn séu vernduð. Það er hugreistandi að heyra. Það er mikilvægt að vera öruggur þegar þú gerir viðskipti á netinu. Já, og þegar greiðslan er afgreidd, færðu staðfestingarpóstrak. Fullkomið. Ég mun fylgjast með þeirri staðfestingu til að tryggja að allt gengi vel í gegn. Ef þú hefur einhverjar spurningar eftir skaldu ekki hika við að ná í samband. Lexía 9, matvörulisti. Gott að vita, nú skulum við halda áfram að grænmeti. Mig vantar gulrótur, spekilkál og nokkur önnur nauðsynleg atriði. Þetta hljómar eins og traustur listi. Gulrætur og spergilkál eru frábærar fyrir heilbrigt mataræði. Já, þeir eru ekki aðeins næringaríkir heldur einnig fjölhæfir fyrir ýmsa rétti. Nákvæmlega. Þú getur steikt þau, gufað þau eða jafnvel bætt þeim í súpur til að fá aukið bragð. Auk þess eru þau fullkomin til að snakking. Sérstaklega þegar þú parar þá við hummus. Það er satt. Ég elska að hafa heilbrigt snakk við höndina til að borða á yfir daginn. Við skulum sjá til þess að við gleymum ekki öðru grænmeti sem við gætum þurft fyrir vikuna. Örugglega. Vel birgður ísskápur gerir máltíðaskipulagningu svo miklu auðveldari. Ég er spennt að prófa nýjar uppskriftir með öllum þessum fersku hráefnum. Lexía 10, áhrif á hegðun. Sumir geta talað of mikið þegar þeir eru undir áhrifum sem getur leitt til óvæntra aðstæðna. Já, það er áhugavert hvernig áfengi eða önnur efni geta breytt hegðun einstaklingsins verulega. Alveg, sumir einstaklingar verða árásargjarnir eða þunglyndir og sýna fjölbreytt úrval viðbragða. Það er áminning hversu mikilvægt það er að þekkja takmörk okkar og bera ábyrgð. Örugglega að skilja hvernig efni hafa áhrif á okkur getur hjálpað til við að koma í veg fyrir neikvæðar niðurstöðu. Já, og það er lykilatriði að líta út fyrir vini og tryggja að þeir séu öruggir þegar þeir eru í því ástandi. Ég er sammála að hvetja til opinna samtala þessi efni getur leitt til betri vitunda. Nákvæmlega. Þetta snýst allt að stuðla að stuðningsumhverfi fyrir alla. Við skulum ganga úr skugga að eiga þessar umræður við jafnaldra okkar og stuðla að heilbrigðum valkostum. Lexía 11, senda póstkort. Hefur þú einhvern tíma sendt póstkort áður? Það er svo góð leið til að halda sambandi við fjölskyldu og vini. Já, ég hef. Það er eitthvað sérstakt við að fá handskrifaða athugasemd frá einhverjum. Alveg, það beitir persónulega snertingu sem stafræn skilaboð geta bara ekki endurtekið. Nákvæmlega. Ég elska hvernig póstkort fanga augnablik í tíma og ákveðin stað. Já, þær innihalda oft fallegar myndir sem minna okkur á ferðalög okkar og upplifanir. Og það er skemmtilegt að velja póstkort sem endurspeglar áfangastaðinn sem þú ert að heimsækja. Örugglega, það gerir það að verkum að senda póstkort en þýðingarmeiri. Við skulum gera það að benda á að senda póstkort á næstu ferð okkar og skapa varanlegar minningar fyrir aðra. Ég er allurinn, það verður dásamleg leið til að deila ævintýrum okkar með þeim sem okkur þykir vænt um. Lexía 12,
Mikilvægi bólusetninga. Hefur þú farið í skórin? Þessar stungulífs sem kallast bólusetningar skipta sköpum til að koma í veg fyrir sjúkdóma. Já, ég fékk bara mína. Bólusetningar hjálpa til við að vernda ekki aðeins okkur sjálf heldur einnig samfélagið. Nákvæmlega þeir vinna með því að þjálfa og næmiskerfið okkar til að þekkja og berjast við sértæka sýkla. Það er heillandi hvernig nútíma læknisfræði hefur náð árangri til að gera þessar fyrirbyggjandi aðgerðir mögulega. Alveg bólusetningar hafa gegnt mikilvægu hlutverki við að stjórna uppkomu og bjarga mannslífum. Já, og það er nauðsynlegt fyrir alla að vera upplýstir bóluefnin sem eru í boði. Ég er sammála sameiginleg ábyrgð að tryggja heilsu samfélaga okkar. Við skulum halda áfram að vera talsmaður bólusetninga og hvetja aðra til að vera uppfærður. Örugglega saman getum við stuðlar að heilbrigðari framtíð fyrir alla. Lexía 13, verkefnafrestur. Við ættum að ræða afhendingarnar og tímamörk þeirra til að tryggja að allt haldist á réttri braut. Já, það er nauðsynlegt. Að setja skýr tímamörk hjálpar öllum að skilja ábyrgð sína. Alveg það gerir okkur kleift að stjórna tíma okkar á hrífaríkan hátt og forðast hleypur á síðustu stundu. Auk þess, þegar allir vita við hverju þeir eiga að búast, skapar það sléttari vinnuflæði fyrir allt liðið. Ég er sammála við skulum stefna að því að fyrstu drögin lokið í lok mánaðarins. Þetta hljómar eins og traust áætlun. Það gefur okkur nægan tíma til að endurskoða og gera breytingar eftir þörfum. Já, og reglulegar innitannir munu hjálpa okkur að vera í takt og takast á við allar áskoranir tafarlaust. Örugglega. Samskipti eru lykillinn að því að tryggja árangur verkefnisins. Við skulum gera grein fyrir markmiðum okkar og deila þeim með liðinu til að halda öllum upplýstu. Lexía 14, æfingarvenjur. Þú veist, ég hef verið að lesa hvernig sem gæludýr hafa gaman af æfingu, sérstaklega þau sem elska að hlaupa á hjóli. En þar Alveg. er Það er áhugavert heillandi að hugsa hvernig jafnvel í hvernig takmörkuðu lítil rými geta bútur dýr oft fundið fyrir leiðir þau. til að vera virk og skemmta. Já, mörg lítil gæludýr, eins og hamstrar, þrífast í umhverfi þar sem þeir hafa tækifæri til að hlaupa og skora og gera sem mest úr umhverfi Það er sínu. satt. Það er ótrúlegt hvernig eðliskvöt þeirra knýja þá til æfinga, jafnvel í lokuðu rými. Og það er áminningum að líkamsrækt er að líða, hvort sem er fyrir menn eða dýr. Við þurfum öll einhvers konar hreyfingu til að vera Nákvæmlega. heilbrigð. Ég held að mikilvægt sé að búa til umhverfi sem hvetur til hreyfingar, óháð stærð eða rými. Fyrir víst, auk þess getur fylgst með þessum dýrum kennt okkur mikilvægi leiks og virkni í lífi okkar. Já, við gætum öll notið góðs af því að samþætta meiri hreyfingu inn í daglegu venjur okkar, rétt eins og þessir örlitlu íþróttamenn. Við skulum gera þar markmiði að vera virk og hvetja aðra til að gera það sama hvar veru. Lexía 15, Essentials heima. Á nýja staðnum okkar er borðstofuborð og stólar, sem gerir það að verkum að það líður svo miklu meira boðlegt fyrir Það er samkomu. yndislegt. Borðstofa er nauðsynleg til að deila máltíðum og skapa minningar með vinum og fjölskyldu. Alveg þar er þar sem samtöl flæða og tengingar dýpka, sem gerir það að hjarta heimilisins.
Og ég tók eftir því að það líka snyrting eða baðherbergi nálægt, sem bætir við þægindi rýmisins. Já, að hafa sett baðherbergi lykilatriði, sérstaklega þegar þú skemmtir gestum. Ég sammála. Það eru þessi litlu smáatriði sem gera heimili hagnýtt og þægilegt. Fyrir víst, ég get nú þegar ímyndað mér að hýsa kvöldverðarveislur og njóta langra samtala í kringum það borð. Það hljómar yndislega. Við skulum ganga úr skugga að skreyta rýmið til að endurspegla stíl okkar og gera það jafnvel kósíer. Örugglega velkomið andrúmsloft mun hvetja alla til að líða eins og heima. Lexía 16, veisluskipulag. Frábærar fréttir, þeir eru með diska líka, svo við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því fyrir veisluna. Fullkomið. Það gerir skipulagningu svo miklu auðveldara þegar við þurfum ekki að hugsa að koma með okkar eigin borðbúnað. Alveg það þýðir að við getum einbeitt okkur að skemmtilegu hlutunum, eins og matnum og skreytingunum. Já, eigum við að senda útboð fljótlega til að tryggja að allir hafi tíma til svefns. Örugglega því fyrr sem við sendum þá, þeim mun betri möguleika höfum við á því að fá alla saman til hátíðarinnar. Ég sammála. Það verður gaman að sjá vini okkar og njóta góðs tíma saman. Auk þess, að hafa nægan tíma til að skipuleggja starfsemi og matseðlatriði mun gera samkomuna enn skemmtilegi. Nákvæmlega. Við skulum ganga frá smáatriðum og fá þau boð út eins fljótt og auðið er. Ég get ekki beðið. Þessi veisla verður bráðskemmtileg. Lexía 17, viðskiptasamstarf. Alveg ég til að við ræðum hugsanlegt viðskiptasamstarf sem gæti verið gangkvæmt. Það hljómar forvitnilegt. Ég er alltaf opinn fyrir því að kanna ný tækifæri sem geta leitt til vaxtar og velgengni. Já, ég tel að sameina styrkleika okkar gæti skapar öfluga samlegar áhrif á markaðnum. Ég er sammála. Með því að nýta viðkomandi hæfileika getum við náð meira en við gætum hver fyrir sig. Nákvæmlega við skulum gera grein fyrir markmiðum okkar og sjá hvernig við getum samræmt framtíðir þetta samstarf. Það er frábær hugmynd. Að hafa skýran skilning mun hjálpa okkur að fara vel ferlið. Ég held að það sé mikilvægt að ræða líka væntingar okkar og þau hlutverk sem við sjáum fyrir hvert og eitt. Já, gagnsæi er lykillinn að því að byggja upp sterkan grunn fyrir hvert samstarf. Við skulum skipuleggja tíma til að kafa dýpra í þetta og kanna möguleikana saman. Lexía 18, eyjaævintýri. Ég heimsótti eyju nýlega og það var sannarlega hrífandi. Útsýnið og andrúmsloftið var ólíkt öllu sem ég hef upplifað. Það hljómar ótrúlega. Ég get aðeins ímynda mér fegur landslagsins og róð þess að vera umkringdur náttúrunni. Já, gróskumikið græn mey og kristaltært vatn skapari svo rólegt umhverfi. Mig langar að heyra meira reynslu þína. Fékkstu líka tækifæri til að skoða menninguna á svæðinu? Alveg ég sökti mér niður í staðbundnar hefðir, sem bætti svo mikilli dýpt í heimsóknina. Það er yndislegt. Að upplifa menninguna eykur raunverulega ferðaupplifunina. Já, það gefur þér dýpra þakklæti fyrir staðinn og fólkið hans. Ég er svo innblásin. Þetta hljómar eins og ferð uppfull af ævintýrum og uppgötvunum.
Ég get ekki beðið eftir að deila upplýsingum með ykkur. Við skulum skipuleggja ferð saman einhvern daginn. Lexía 19, fjármálaáætlun. Þegar rætt áætlanir okkar grundvallaratriði að huga að starfa á fjárhagsáætlun og fjárhagslegu tilliti. Alveg. Að hafa í huga fjármál okkar mun hjálpa okkur að taka upplýstar ákvarðanir og forðast óþarfa streitu. Já, ég tel að við þurfum að tryggja að fjármálunum sé skýrt útlistuð áður en haldið áfram með einhver verkefni. Það frábær punktur. Vel skipulögð fjárhagsáætlun mun leiðbeina okkur við úthlutun fjármagns á áhrifaríkan hátt. Nákvæmlega, það mikilvægt að fylgjast með útgjöldum okkar og aðlaga sig eftir þörfum til að vera á námskeiði. Og að hafa viðbúnaðaráætlun skynsamlegt ef óvæntur kostnaður skapast. Ég sammála við skulum búa til heildstæða fjármálaáætlun sem tekur til allra þátta verkefnisins okkar. Já, þetta mun ekki aðeins halda okkur skipulögðum heldur einnig hjálpa okkur að ná markmiðum okkar á skilvirkan hátt. Ég hlakka til að vinna saman þetta og sjá til þess að við stillum okkur upp til árangurs. Lexía 20, rútína í matvöru. Að fara í matvöruverslun í hverri viku hluti af rútínunni og mér finnst það alveg skemmtilegt. Ég held að reglulegar ferðir í matvöruverslunina hjálpi til við að halda eldhúsinu mínu byrgðir með fersku hráefni. Já, það gerir þér kleift að skipuleggja máltíðir betur og forðast upptöku á síðustu stundu. Alveg. Auk þess elska ég að uppgötva nýjar vörur og árstíðabundna hluti í heimsóknum mínum. Nákvæmlega hver ferð líður eins og smá ævintýri, sérstaklega þegar mér finnst eitthvað einstakt að prófa. Ég sammála. Það líka tækifæri til að styðja bændur og markaði á staðnum þegar mögulegt Já, það gerir það að verkum að versla finnst enn meira gefandi. Við skulum skipuleggja matvöruferð saman fljótlega. Ég myndi elska það. Það verður gaman að skoða og velja uppáhaldshlutina okkar. Ég get ekki beðið, góður matur byrjar á góðum hráefnum. Lexía 21, flugvallaferðalög. Það tekur yfirleitt 30 mínútur að komast á flugvöllinn, allt eftir umferð, sem nokkuð þægileg. Það gott að vita. Stuttur ferðatími gerir allt ferlið miklu minna stressandi. Alveg, ég kann vel að meta að hafa þennan stuðla, sérstaklega þegar þú ferð í flug. Já, og að þekkja leiðina hjálpar til við að skipuleggja brottfaratíma okkar til að forðast allar þjóta á síðustu stundu. Nákvæmlega, ég stefni alltaf að því að koma snemma til að gera ráð fyrir öryggiseftirliti og öðrum verklagsreglum. Það skynsamlegt. Það betra að vera öruggur en því miður, sérstaklega með hugsanlegum töfum. Ég sammála við skulum sjá til þess að við gefum okkur nægan tíma fyrir næstu ferð. Örugglega. Slétt byrjun á ferð getur stillt tóninn fyrir alla upplifunina. Ég hlakka til næsta ævintýri okkar. Lexía 22, jafnréttisregla. Við þurfum virkilega að æta inn í stjórnvaldsborð okkar hina einföldu reglu. Þú skalt ekki synda gegn jafnrétti. Alveg. Það grundvallarregla sem ætti að leiðbeina aðgerðum okkar og stefnu á öllum stigum. Já, stuðla að jafnrétti nauðsynlegt til að byggja upp réttlátt og sanngjarnt samfélag. Ég sammála. Það mikilvægt að allir séu meðhöndlaðir af virðingu, óháð bakgrunni þeirra.
Nákvæmlega að skapa menningu innihaldsins gagnast ekki aðeins einstaklingum heldur styrkir samfélag í heild. Já, og við verðum að vinna virkan að því að sundurgreina kerfislegar hindranir sem koma í veg fyrir jafnrétti. Ég tel að menntun og vitund séu lykilatriði að hlúa að skilningi meðal fjölbreyttra hópa. Alveg, að hvetja til opinna skoðanaskipta getur hjálpað til við að brúa eyður og stuðla að. Við skulum gera það hlutverk okkar að talsmaður jafnréttis í daglegu lífi okkar og hvetja aðra til að gera slíkt hið sama. Lexía 23, menningarleg fjölbreytni. Fjölmenningar heimsins eru mismunandi á mjög margvíslegan hátt og ein áhugaverðasta leiðin sem menningar heimar eru breytilegir gegnum hefðir þeirra. Já, það er heillandi að sjá hvernig siðir og venjur móta sjálfsmynd ólíkra samfélaga. Alveg hver menning hefur sína einstöku hátíðahöld, helgisi og trú sem endurspegla sögu hennar og gildi. Ég er sammála. Það er það sem gerir ferðalög svo auðgandi. Við fáum að upplifa þessar hefðir milliliðalaust. Já, og skilningur á þessum mun getur hlúar að gagnkvæmri virðingu, þakklæti meðal fólks. Nákvæmlega. Það er mikilvægt að taka upp fjölbreytileika og læra af reynslu hvers annars. Ég held að deila sögum og hefðum geti hjálpað til við að brjóta niður staðalímyndir og byggja upp tengsl. Alveg. Við skulum kanna nánar ýmsa menningarheima og fagna sérstöðu þeirra saman. Ég spenntur heimurinn er fullur af ótrúlegum sögum sem bíða eftir að verða uppgötvuð. Lexía 24, innkaupaafsláttur. Ég fann bara góðan afslátt af kjólnum mínum sem kemur svo skemmtilega á óvart. Það er ótrúlegt. Afslættir gera það alltaf að verkum að versla finnst meira gefandi, heldurðu ekki? Alveg þar eins og að finna smá fjársjóð sem gerir kaupin enn sérstök. Já, ég elska þegar ég get fengið eitthvað sem ég vil virkilega án þess að brjóta bankann. Nákvæmlega, ég mun örugglega skoða það líka. Þetta hljómar eins og frábært tækifæri. Þú ættir að finna góðan samning getur stundum leitt til óvæntra tískuvals. Satt, auk þess er gaman að líða eins og þú hafi fengið verðmæti fyrir peningana þína. Já, og hver elskar ekki ástæðu til að fagna frábæri uppfinningu? Hætt, við skulum gera áætlun að fara að versla saman og sjá hvort við getum fundið fleiri tilboð. Lexía 25, málsvörn fyrir heyrnarlausra. Hún fundaði með forsetum og forsætisráðherrum og talsmaður þess að bæta aðstæður fyrir fólk sem var heyrnarlaust eða heyrnarlaust. Það er sannarlega hvetjandi. Það þarf mikið hugrekki til að tala upp fyrir þá sem oft fara fáheyrðir. Alveg ákvörðun hennar til að skipta máli sýnir hversu áhrifamikil ein manneskja getur verið. Já, og það undirstrikar mikilvægi aðgengis og þátttöku í samfélaginu. Nákvæmlega með því að funda með leiðtogum vakti hún athygli á málum sem þarfnast tafarlausra aðgerða. Ég dáist að skuldbindingu hennar til að skapa betri heim fyrir þá sem standa frammi fyrir áskorunum á hverjum degi. Það er áminning að málsvörn getur leitt til raunverulegra breytinga þegar við höfum ástríðuga einstaklinga sem berjast fyrir málstað. Já, ég held að við höfum öll hlutverk í því að styðja við jafnan rétt og tækifæri fyrir alla. Við skulum gera það að benda á að fræða okkur sjálf og aðra þessi mikilvægu mál.
Lexía 26 að spyrjast fyrir þjónustu. Jú, ég skal hringja í, þá ég senda tölvupóst til að spyrja framboð þeirra og verð. Þetta hljómar eins og áætlun. Það alltaf gott að safna upplýsingum áður en þú tekur einhverjar ákvarðanir. Nákvæmlega þekkja verð þeirra mun hjálpa okkur að fjárhagsáætlun í samræmi við það og finna bestu valkostina. Já, og það líka gagnlegt að spyrja sérstaka pakka eða afslætti sem þeir gætu boðið. Alveg stundum eru þeir með kynningar sem geta skipt verulegu máli. Auk þess nauðsynlegt að fá tilfinningu fyrir þjónustu við viðskiptavini þeirra til að tryggja að við séum í góðum höndum. Ég sammála vinalegt og móttækilegt, lítur skipt öllu máli skipulagningu. Við skulum ganga úr skugga að bera saman nokkra möguleika áður en við setjumst á neitt. Örugglega þannig getum við gert upplýsta val sem mögulegt er. Lexía 27, fyrstu gestir Yellowstone. Þeir lögðu þessar jarðir til hliðar sem almenningsgarð, sem var framsýn ákvörðun fyrir komandi kynslóði. Alveg, en hvers vegna voru fyrstu gestir Yellowstone svo hrifnir af fegurð þess? Það voru töfrandi jarðhitaeiginleikar og fjölbreytt dýralíf, sem töfraði ímyndunar af þeirra. Já, geysirnar og hverarnir hljóta að hafa verið sjón að sjá, ólíkt öllu sem þeir höfðu nokkur tíma séð. Nákvæmlega margir gestir voru undrandi af lifandi litum og einstöku landslagi. Og fjölbreytni dýra, allt frá bison til birna, bætti við lokun garðsins. Það sýndi sannarlega náttúruperlur bandaríska landslagsins. Ég held að það sé ótrúlegt hvernig þessi fyrstu reynsla lagði grunninn að náttúruverndarátaki. Já, það undirstrikar mikilvægi þess að vernda náttúrugrika fyrir komandi kynslóði. Lexía 28, þvottaðastað. Já, við bjórum upp á járn og strauborð í þvottahúsinu, sem svo þægileg. Það frábært að heyra. Það gerir það svo miklu auðveldara að halda fötunum okkar að líta skarpur út á ferðalögum. Alveg að hafa þessi tækindi í boði getur skipt miklu máli í því hvernig okkur líður útlit okkar. Já, og það gott snerting sem bætir við heildaþægindi dvöl okkar. Fyrir víst, þar eru litlu hlutirnir sem geta aukið upplifun okkar verulega. Ég sammála. Við skulum passa upp á að nýta þá aðstöðu til að halda búningunum okkar ferskum. Örugglega líta vel út getur aukið sjálfstraust okkar, sérstaklega á ferð okkar. Já, og það alltaf gaman að koma á viðburði sem líta fágað og sett saman. Við skulum skipuleggja outfits okkar í samræmi við það og ganga úr skugga að við höfum Lærdómur allt sem við þurfum. 29, gamansöm augnablik. Hann myndi blandast á tánum aftur. Maðurinn hló það og gerði það að léttum stund. Þetta hljómar skemmtilega. Það alltaf gaman þegar fólk getur hlegið að sjálfu sér í þessum kjánalegu aðstæðum. Alveg það sýnir mikla kímnigáfu, getu til að taka lífinu létt. Já, þessar stundir færa fólk oft nær saman, heldurðu ekki? Örugglega að deila hlæju getur breytt óþægilegum aðstæðum í eftirminnileg. Ég elska hvernig húmor getur dreift spennu og látið allt líða meira afslappað.
Nákvæmlega það áminning að við ættum ekki að taka okkur of alvarlega allan tíman. Já, að faðma léttari hlið lífsins getur leitt til gleðilegri reynslu. Við skulum sjá til þess að halda kímnigáfu okkar á lífi meðan á ævintýrum okkar stendur. Lexía 30, að kanna græjur. Ég líka að þetta verður frábær dagur að skoða nýjustu græjurnar á tæknisýningunni. Ég spenntur. Það alltaf eitthvað nýtt og nýstárlegt að uppgötva á þessum viðburðum. Alveg ég elska að sjá hvernig tæknin þróast og hvaða skapandi lausnir eru kynntar. Já, og það heillandi að hugsa hvernig þessar græjur geta aukið daglegt líf okkar. Fyrir víst, ég hef sérstakan áhuga á nýjum snjallheimilistækjunum sem eru að verða vinsæl. Ó, ég líka. Þeir geta raunverulega einfalt verkefni og bætt skilvirkni heima. Nákvæmlega við skulum ganga úr skugga að taka skýringar á þeim sem okkur finnst áhugaverðastar. Örugglega. Það mun hjálpa okkur að muna valkostina þegar við íhugum að kaupa síðar. Ég get ekki beðið eftir að sjá hvað framtíðin ber í för með sér fyrir tæknina.